Sanibonani, sanibonani mphakathi. Hayi, nayi indawo la ePhumla Mcwashi. Babhizi bathatha amazimba expirile. Bayawa-renewa, bayawenza yonke into. Look at this. Look at this. This is what the foreigners are doing to our kids. Show them. So into eyenzakalayo, hey, it's worse. It's sad. Bathatha na i-factory yakhona. Basebenzisa nayo nesitofu sakhona. Nawo amazimba a-expirile as far back as 2019. Babhizi bayawaklina, bathi bona bayasithengisa. Look at this, guys. Lamasaka lawa agcwele amazimba a-expirile kudala. Now yes. Nali ibhini eliletha i-stock, nawo amazimba akhona. Now amazimba abolile, nawo i-package yakhona bazowapaka la. Abantwana bethu mase badle izinto bagula. Funa ukunibonisa nabantu bakhona, abasebenzi bakhona. Wena kuthini kuwo nozala? Hmm? Na BaseMaputo, angithi bayasho. Yibo labo aba-recycla izinto ezi-expirile nasi. Soba-trendisa futhi abahlali endaweni, babalethe ekuseni. Ngaphandle njalo nje ngumuntu wangaphandle. Yer. Uthi lapha.